Athavā sampayuttakadhammapaṭicca, athavā sampayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttakadhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgame khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā, paṭicca tayo gatā. Khandhā dve mahābhūte, āsavavippayuttā ekaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo gatā dve khandhe. Paṭisallānigate vatthu paṭicca khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo gatā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtiṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādarūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā, ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo gatā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsava paṭiccatayogaṇḍā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhaṇḍe ahetukapaṭisallēkhane āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamalabhūtaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe kāmalabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekhandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvekhandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ ca mohaṃ ca paṭicca tayo khandhā dvekhandhe ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe kāmalabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayo khandhā saraṇā Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakācaraṇā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakācaraṇā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca sampayuttakācaraṇā vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā, na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā, ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallānārāmaṃ. Khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Katattā rūpā, uppādā rūpā. Vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti, hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccayā sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, dve khandhe domanassasahagataṃ, saṅkhātaṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohañca paccayā āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavasaṃyutte. Ekādasa mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇassa mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate ekādasa vatthuñca paccayā domanassasahagato moho āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā āsavasaṃyuttaṃ. Ekādasa vatthuñca paccayā tayoggaṇaṃ dvekkhande āsavasaṃyutte ekādasa mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa mohañca paccayā tayoggaṇaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekkhande domanassasahagataṃ ekādasa vatthuñca paccayā tayoggaṇaṃ moho ca dvekkhande āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaccayā tayoggaṇaṃ dvekkhande paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khaṇassa kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakakhandhā vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasaṃyuttakakhandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakakhandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasaṃyuttaṃ ekakkhaṇassa vatthuñca paccayā tayoggaṇaṃ dvekkhande āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇassa vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccayā āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇassa vatthuñca paccayā tayoggaṇaṃ moho ca dvekkhande adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapacayā hetuyā vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ ārammaṇapaccayā, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā, tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ athavā sampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho, athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammapaccayā, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇi, na samanantare tiṇṇi, na aññamaññe tiṇṇi, na upanissaye tiṇṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tiṇṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tiṇṇi, novigate tiṇṇi. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sasatto, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sasatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe sasatto, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ sasatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve, nādhipatiyā ca, na purejāte ca, na pacchājāte ca, na āsevane ca, na kamme cattāri, na vipāke ca, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ca, nonatthiyā ca. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttā hetu, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso sampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā vippayuttā hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallekhane. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappacca vaggati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalanna nibbānaṃ. Goraputtassa uddānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavagganti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayutta cittasamāgatā cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanañca rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇañca āsavavippayutta khandhā iti viññāṇañca cetopariññāṇañca pubbenūvānussatiñāṇañca yathākammamaggañāṇañca anāgatobhāsiñāṇañca āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappacca vaggati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ uggaṇhitā jhānaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate Uddissañca khandhe khandhe sammohassa ārabha āsavasampayuttakkhandhā uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttañca dhammañca ārammaṇapaccayena paccayo.